Dan ini dia guys, kembalinya Natso Insa ya. Yore, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Re, bertemu lagi ada saya di sini. Wah, lonjong salam lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan semua? Semoga semua dalam kondisi yang sehat selalu ya. Amin ya robbal alamin. By the way, memang sengaja saya memakai jersey timnas atau jersey squad kebangsaan Malaysia ya, dikarenakan memang di video ini guys saya mau membahas tentang squad atau senarai yang akan dibawa oleh Kim Pan-gon guys ya. Dan ini dia guys, wow sudah keluar ternyata semalam ya. Dan by the way, seperti biasanya guys ya, GDT hampir 60% ya, 60% atau 70% ini masuk dalam squad kebangsaan kali ini guys ya. Komplit ini ya. Ini squad utama, squad komplit ya yang akan dibawa Kim Pan-gon guys. Tapi guys, sebelum kita memulai video ini ya, hanya sekedar mengingatkan seperti biasanya untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat ya, jangan lupa sholat dulu. Oke, langsung saja guys. Ya, ini dia dari JDT dulu guys. Nah, seperti biasanya ya, ini wajib dibawa ada Shihan Hasmi guys. Nah, sebagai goalkeeper ya. Dan nampaknya Kim Pan-gon juga sangat memerlukan kekuatan dari Syahrul Saad ya. Tidak hanya menjadi defense ya, tetapi beliau juga bisa menjadi defense midfielder ya kan. Lalu seperti biasanya ya, Corbin Ong ya sebagai back utama dari GDT sekaligus juga back utama dari skuad kebangsaan Malaysia yang selalu berperan penting menjaga kekuatan pertahanan dari skuad kebangsaan Harimau Malaya guys. Tapi terkadang sometimes ketika ada momen tendangan sudut ya, Corbin Ong ini juga selalu ikut membantu menyerang juga guys ya. Ada Arif Aiman, wah ini jangan lupa sampai tertinggal ini ya, ini wajib dimasukkan memang ya, Arif Aiman sebagai winger kanan biasanya guys ya. Ada Akhir Rashid ya, oke. Ada Matt Davis juga, Syami Safari ya kan, ada Syamir Kuti, wah bukan kaleng-kaleng juga ini guys ya. Ada Feroz Baharudin, Hendrik Dos Santos, dan juga ada Natso Insa. Wah ini saya juga cukup terkejut ya, Natso Insa ternyata kembali lagi ya dipanggil di skuad kebangsaan Harimau Malaya guys. Natso Insa, karena seperti yang kita tahu kan Natso Insa itu apa ya, sudah absen berapa tahun ini ya. Aku tidak tahu rencana Kim Pan-gon apa, tapi yang jelas Natso Insa kembali ke skuad Harimau Malaya ya. Ada juga Safawi Rashid, wah ini jangan sampai tertinggal ya. Dan yang terakhir ada Junior Elstal. Oke siap, itu dari skuad JDT guys ya. Sementara Selangor seperti biasanya ya menurunkan 3 player, ada Faisal Halim, Muhairi Ajmal, dan Syahir Basah ya. Faisal Halim ini memang sangat padu apabila dia ini digandengkan dengan Arif Aiman ya kan. Faisal Halim ada di kiri, sementara Arif Aiman ada di kanan. Nah ini ya. Lalu kita beranjak ke Kepulauan Borneo, ada Sabah FC guys. Nah ini ya, Dominic Ten juga masuk, Stuart Wilkin, dan juga Daniel Ting guys ya. Lalu kita kembali ke Kuala Lumpur. Nah di KLFC guys ada Paulo Josu, ada Hakimi Azim, dan juga Azri Ghani. Oke siap. Sementara kita berlanjut ke Negeri Sembilan ya. Negeri Sembilan ini ada Sik Izan dan Syahrul Fikri. Sik Izan ini goalkeeper ya guys ya. Aku lupa ingat ya, goalkeeper sepertinya. Lalu di Kedah hanya mengambil 1 player saja, yaitu ada Litak. Litak. Oke lah, it's okay ya kan, Litak. Siapa tahu nanti kontribusinya cukup besar ketika masuk di skuad Harimau Malaya ya kan. Lalu ada Terengganu, ada Azam Azmi, ini juga ada 1 player aja ya. Dan sementara aku juga cukup kaget, ternyata Kim Pan-gon masih mempercayakan posisi striker player paling depan, yaitu ada Noah Lain dari SJK Seinajoki. Oke, ini hanya pendapat saya sebagai orang Indonesia dan juga pengamat Liga Malaysia guys ya. Kita akan coba ya untuk mengetahui guys ya, mungkin lebih lengkapnya, lebih afdolnya ini kalau kita mengikuti
Nah, ini dia ya, mendapat dari channel Harimau Malaya guys ya. Malaysia Oke, dah ada keluarkan Hisham KL, Alif dah ya. keluarkan data. Jadi host Harimau Malaya, kita akan dengarkan sama-sama ya seperti apa pendapat beliau. Aku juga tertanya-tanya sebagai orang Indonesia juga ingin tahu lah ya. Ingin tahu ini apa sebenarnya rencana Kim Pan-gon guys ya. Kembalinya Natsu Insa, Junior Estal ya, dan Eki ya, lalu Dion Kuls kalau tak silap nikah guys ya, kawin Dion Kuls ya. Nah, dan juga Noah lain ini apa rencana dari Kim Pan-gon, aku juga ingin tahu ya. Oke, kita lanjut nonton videonya. Bagaimana menurut Hisham Alif ya, mungkin sebagai orang tempatan yang lebih paham tentang konsep atau permainan dari Harimau Malaya ya. Tadi sebab aku tadi ada PC kat Stadium KL, baru habis PC tengah makan tengok list dah keluar. Selalu FAM panggil mungkin nak buat surprise kali ni. Tanpa berlatar belakangkan green screen, aku berlatar belakangkan Stadium KL. Terima kasih Stadium KL kerana memandangkan aku untuk buat preview dekat sini. Okay. Bila list tu dah keluar, of course ramai yang DM, ramai tanya, bang preview bang, buat preview. Ramai yang bagi suggestion kenapa player ni tak ada, kenapa player ni ada. Tak apa, relax dulu. Aku nak tengok senarai yang 27 pemain Kim Pan-gon panggil ni sebenarnya ada yang aku setuju, ada yang aku tak setuju lah. Of course ramai tertanya ke mana Dion Kuls, tapi Dion Kuls dikabarkan tak dapat nak join sebabkan dia sedang melangsungkan perkahwinan, majlis perkahwinannya. Oh kan? Dia sedang melangsungkan majlis perkahwinannya. Dia baru je kahwin hari tu. Kahwin? Mungkin ada kenduri lah, macam orang-orang kita buat kenduri so dia ada majlis. Tapi untuk aku, antara nama-nama yang mungkin aku rasa mungkin surprise sikit, of course Syahir Bashar pertama kali dipanggil untuk skuad senior kali ni. Aku rasa mungkin ini juga daripada suggestion daripada coach Ella Barasan, di mana Syahir Bashar mungkin bawah 23, sebab Syahir Bashar ni walaupun untuk senior tim Selangor, walaupun ada kata dia tak layak, tapi untuk senior tim Selangor of course dia banyak kerap buat penampilan di saat-saat akhir dah. Berarti Syahir Bashar ini kali pertama dipanggil di squad senior guys ya. Oke, patutlah. Aku baru tahu ini ya. Dia punya player midfield all rounder, boleh main attacking midfield, boleh main center midfield, boleh main wing juga, dan boleh main false nine juga. So aku rasa mungkin Ella Barasan suggestkan Kim Pan-gon mungkin nak try dia lah. Okey, sebelum tu nak try. Kita dipanggil untuk ada friendly, boleh dikatakan international break ataupun kalender FIFA. Kita akan melawan Solomon Island pada 14 Jun ini, iaitu Solomon di tangga ke 134 dunia, dan pada 20 hari bulan kita akan lawan Papua New Guinea. Sebelum ni kita lawan Yemen, tapi diorang ada masalah dan kita menggantikan dengan Papua New Guinea yang di tangga 159 ranking dunia. Okey guys. Sebelum tu of course nama-nama yang dipanggil semula Junior Esda. Untuk Junior Esda, kita tahu dia last dia dapat call up masa kelayakan Piala Asia tu lah. Dia antara orang yang membantu kita layak ke Piala Asia setelah 42 tahun. Kalau ikut statistik Junior Esda kali ni, dia hanya bermain sebanyak 37 minit saja di Liga Thailand bersama PT Prachok untuk season ni, dan dia pun dah habis kontrak tak silap aku. Dia sekarang ni free agent, tak ada kelab. Okey, kenapa Junior Esda dipanggil ni? Aku rasa sebabkan ketiadaan Dion Kuls, dan mungkin ramai kata Afro lebih layak, mungkin Kuzaimi PE lebih layak, tapi aku rasa pengalaman Junior Esda ni membuatkan dia dapat call up kali ni. Kalau tak silap memang Junior Estal ini kan dulu pernah bermain di JDT guys ya, dan sekarang kata abang tadi itu sekarang beliau free agent. Nah, sekarang mungkin Kim Pan-gon mau try ya macam mana ini Junior Estal kalau dimasukkan di squad Harimau Malaya ya. Dan ini dia guys, kembalinya Natsu Insa ya. Dari umur beliau sudah tidak muda lagi, tetapi beliau ini di tengah lapangan ya sebagai pengatur serangan, pengatur tempo, ini sepertinya diperlukan oleh Kim Pan-gon guys ya. Yang selalu disebut kenapa tak ada dalam list, Natsu Insa kembali guys. Aku pun terkejut sebenarnya Natsu dipanggil sebab season ni sebenarnya dia jarang bermain disebabkan injury. Dan ada satu fakta menarik yang korang tahu, Natsu menjadi pemain tertua yang mendapat call up kali ni untuk skuad Kim Pan-gon. Sebelum ni dipegang oleh Zainal Habibin Hassan semasa umur 36 tahun, tapi Natsu dah pecahkan rekod tu, menjadi pemain tertua dapat call up dengan berusia 37 tahun. Okey kan, antara nama yang dipanggil kembali of course Sharif Fikri, di mana beliau setelah setahun 6 bulan tak dipanggil, so kali ni beliau dipanggil untuk membuat penampilan semula bersama skuad sini. Kita pergi by part dulu untuk goalkeeper. Aku rasa Shihan Sheikh dan Azri Ghani aku tak ada masalah. Of course Shihan kita tahu dekat JDT hanya bola satu dengan penalti dan memegang clean sheet terbanyak. Aku rasa mungkin kita tahu kualiti Shihan mana, mungkin untuk perlawanan-perlawanan yang sukar Shihan aku harap dia lebih bersedia, sebab kat JDT dia jarang diuji. Ketika abang tadi tu bercakap Shihan jarang diuji, memang betul lah guys ya. Karena seperti yang kita tahu
seperti kita tahu guys ya, memang sangat susah sekali menembus pertahanan dari GDT ya. Jadi Xian ini kebanyakannya ya hanya gelar tikar, ngeteh, ngopi di gawang dia guys. Iya kan? Jadi jarang teruji ya, jarang teruji. Tapi oke lah ya. Berarti pertahanannya bagus ya kan. Kalau sebuah goalkeeper itu jarang teruji berarti pertahanannya bagus ya kan. Nah, ini sementara ini ya. Ini kawan dari Xian Hazmi ya, Negeri 9, Bang Sik Izan ini ya. Macam mana? Debut untuk bawah 23 membuat dia dapat collab untuk senior juga. Aku rasa perjalanan dia tu cantik untuk season ni. Aku harap dia antara future star untuk goalkeeper kita. Dan Azri Ghani, of course, Azri Ghani ni sebelum ni sebagai future star juga, sekarang ni dah berusia 24 tahun. Di mana semenjak Kevin Ray Mendoza injured, Azri Ghani membuatkan satu penampilan sangat menarik. Tak silap aku kat Liga Super dia dah ada 4 clean sheet dalam hanya 6-7 game saja. So aku rasa itu satu prospek yang baik, satu future yang baik untuk Azri Ghani. Dan ini peluang Azri Ghani. Aku rasa ini mungkin second time dia kot dapat call up untuk senior. Okey, kalau kita tengok di bahagian kanan kita ada Mati Dewish, Syami Safari dan Azam Azmi. Untuk aku mungkin Syami Safari season ni kerap juga bermain sebagai sub. Untuk aku tiada masalah. Aku setuju je dengan ketiga-tiga ni. Okay guys, untuk centre back kali ni kita ada Syarul Saad, Feroz Baharudin, Dominic Tan dan Junior Esdal. Aku rasa semua berpengalaman. Of course Syarul Saad, Dominic Tan, Junior Esdal antara pemain yang membantu kita layak ke Piala Asia. Cuma Feroz ni season ni of course dia meletup gila-gila. Aku rasa ini peluang terbaik Feroz, dan aku rasa Feroz akan menjadi centre back utama. Dengan prestasi dia, aku rasa Kipanggon memang kena uji dia untuk dia bersedia di level international. Dan untuk left back kita ada Kobe Ong dan Daniel T. Aku rasa Kobe Ong kau tak sangkakan lagi, dia memang one of the best left back yang pernah ada. Dan Daniel T pun season ni menunjukkan satu prestasi yang baik setelah dia dapat pergi loan dekat Sabah. Aku rasa dah 4 gol dekat Liga Super. Okay guys, untuk pemain tengah holding midfielder, of course kita ada Syamir Kuti dan Nasur Isa. Aku tak nak cerita pasal Nasur Isa sebab season ni dia jarang bermain. Syamir Kuti ni yang menarik ini. Kalau korang perasan dalam skuad Tan Cheng Ho membawa ke skuad Kipanggon di mana dia membantu kita layak ke Piala Asia. Dia antara holding midfielder yang sangat baik dan paling perform untuk tahun 2022 sebelum dia kena injury panjang hari tu. Syamir ni memang favourite player untuk Kipanggon sebab kita tahu Syamir ni seorang yang agresif, sangat busi di tengah padang, sangat orang tu ni boleh kontrol decision making di tengah tu, membuatkan bakal menjadi first 11 squad Kipanggon. Aku rasa tak ada masalah untuk tu sebab aku rasa Syamir ni menjadi pemain utama dan kita tahu dia pemain paling perform 2022 di bawah Tan Cheng Ho dan membawa ke squad KPG sebenarnya. Dia antara pemain yang sangat agresif, sangat busi di tengah padang. Aku suka. Tapi yang jelas guys, ketika saya melihat Syamir Kuti ini ya, hanya satu kata guys, agresif. Dah itu aja. Ke-aggressiveness. Ke-aggressiveness tu membuatkan dia menjadi holding midfielder yang terbaik. Agresif. Aku rasa dia akan jadi skuad utama dan Kipanggon memang kena build around dia lah untuk gerakkan pihak laut, untuk gerakkan kita punya permainan. Okey, dan selain tu kita ada of course Lita dan Stuart Wilkin untuk di bahagian center midfield, dan Mukairi dan mungkin Noah-Lin. Untuk aku ramai yang kata Lita, Stuart Wilkin, Mukairi ni, Noah-Lin kan. Mungkin Kipanggon ada ramuan tersendiri, mungkin nak mencuba sebab sebelum ni kita ada Azam, kita ada Brandon Gunn, tapi aku rasa Brandon Gunn pun injured. Azam pun diletakkan sebagai senarai. Aku baru perasan Brandon nggak ada guys ya, Brandon ya. Dan lagi kalau kita melihat senarai yang sempat kita tonton tadi guys ya, di antara klub-klub yang memperkuat skuad kebangsaan ya, ini aku baru perasan ternyata tidak adanya klub Sri Pahang guys. Dulu tak? Ya kan, Sri Pahang nggak ada, Pinang FC nggak ada, ya kan. Lalu mana lagi? PDRM nggak ada juga, ya kan. Lalu Kelantan juga nggak ada, ya kan. Berarti ini memang betul-betul skuad pilihan dari Kipanggon guys ya. Bagaimana pendapat kawan-kawan? Boleh berkomentar guys ya. Oke, kita lanjut lagi guys ya. Lita aku rasa tak sangkalkan lagi sebab dia sangat perform dengan Kedah. Mungkin awal-awal season tu tak dapat rentak, tapi dah 3-4 game terakhir ni aku nampak dah mulai nampak general utama untuk pasukan Kedah. So untuk Lita, untuk Mukairi, Stuart Wilkin, Noah-Lin aku tak ada masalah. Noah-Lin mungkin orang kata masa first debut dari tu orang kata kau kena main bawah 23 dulu, tapi aku rasa Kipanggon adalah ramuan dia sendiri sebab kau pakai taktikal, pakai analisis kan. Kipanggon ada rencana tersendiri, ada ramuan nantinya yang akan disiapkan oleh Noah Lion ya. Walaupun
di perlawanan sebelumnya guys ya. Noah Lane ini memang ramai yang berkomentar kurang ngam lah atau macam mana ya. Tapi kalau bagi saya sendiri mungkin dikarenakan karena intens bertemunya itu hanya sebentar guys ya. Jadi wajar aja kalau memang kurangnya chemistry antara Noah Lane dan player-player kebangsaan yang lainnya guys ya. Jadi memang perlu harus bertemu secara intens guys ya. Harus bertemu, berlatih secara intens ya. Harus mempelajari corak-corak permainan dari Harimau Malaya begitu guys ya. Jadi intinya cuma satu mungkin ya kawan-kawan, kurangnya chemistry guys ya. Nah, itu. Oke, kita lanjut lagi. So aku rasa Kipanggun ada Ramo di sini. Dan paling aku excited of course untuk pemain nombor 10 Paulo Josue dan juga Hendrik Dos Santos. Sebab apa Hendrik kita juga memang kekurangan midfield yang kreatif. Paulo walaupun dah berusia 34 tahun, tapi kau tengok dia pakar set piece, boleh ambil free kick, boleh ambil corner, boleh shoot long pass, long shoot. Aku rasa kita kekurangan pemain-pemain seperti ini. Paulo dan Hendrik aku rasa mungkin salah seorang ataupun dua-dua sekali akan dapat disenarai air untuk Piala Asia nanti. Sebab apa? Of course kalau baru-baru ni kau tengok KL, Paulo Josue goal free kick baik. Aku rasa kreativiti yang ada di Paulo Josue dan ada pada Hendrik Dos Santos ni membuatkan kita lebih variety untuk attack bola sepak under team Kipanggun ni. Okey kan, untuk right wing aku rasa tak perlu disangka. Ini jangan ditanya guys. Pemain yang paling perform di Liga Super antara pemain yang paling perform di Liga Super, pemain tempatan yang paling perform pemain di Liga tempatan Super, paling perform. Tiga je sekarang ni. Arif Aiman, Miki, Faizal Halim dan juga Iki, Syarif Fikri. Okey, tak perlu tapi right wing of course. Arif Aiman dan Safawi lah. Safawi aku rasa Safawi dia okey juga. Nombor 10, false 9 dan juga left wing, tapi of course kegemaran dia adalah sebagai right wing. Dan untuk di bahagian left wing kita tak sangkakan lagi, aku rasa left wing kita ada of course Miki dan juga Akia. Dan aku rasa position ni memang dah betul-betul lock untuk ke Piala Asia. Akhir rasa ni guys. Safawi, Miki, Akia. Aku rasa memang dah lock. Ramai yang petikan Akia, kenapa still dapat panggil, sebab aku rasa season ni pun dia dah dapat banyak peluang dapat minit permainan juga. Dan aku rasa sebelum ni aku selalu cakap yang Akia Rashid ni adalah special case di mana setiap kali turun international game, setiap kali dia bermain, dia akan membuat aku excited untuk tengok. Ada keajaiban guys ya. Kalau kita flashback sebentar kan di perlawanan sebelumnya itu, Akhir kalau di JDT selalu dimasukkan di menit-menit akhir ya kan. Selalu sepertinya agak kurang gitu ya. Tapi kalau dia sudah memakai jersey skuad kebangsaan guys ya, Harimau Malaya, ini auranya beda guys. Betul tak ya kan? Bener juga ya. Rashid ni one of aku punya favorite player, serius. Mungkin game time, kalau cuba kau bayangkan Akia dengan Syamil ni dapat minit permainan yang cukup, dapat yang orang kata ni, dapat permainan cukup dengan tim yang selalu bagi dia main. Kau bayangkan macam mana? Intensity tinggi dengan the real gameplay, game time sangat berbeza. Itu pendapat aku, jangan marah. Of course kita ada striker Hakimi, Azim dan juga Syarif Fikri. Of course kalau kita tengok macam aku cakap sebelum ni, pemain tempatan yang paling perform kat Liga Malaysia sekarang ni Arif Aiman, tak silap aku. Arif Aiman dengan 5 gol 8 assist kalau tak salah aku 5 gol 8 assist. Miki sekarang top scorer untuk pemain tempatan dengan 6 gol 5 assist kalau tak salah aku, dan juga Syarif Fikri dengan 4 gol 1 assist. Of course ketiadaan Darren Lock akibat kecederaan. Untuk Syarif Fikri ni of course Darren Lock tak ada ya, cedera. Syafiq Ahmad pandang Darren Lock. Tapi untuk Syarif Fikri ni sebenarnya dia one of the best striker yang kita ada. Sebelum ni mungkin disebabkan of course sebabkan kecederaan, mungkin dekat Selangor kurang dapat minit permainan, tapi di Negeri Sembilan ni aku rasa aku kena puji dia sangat sesuai dengan taktikal Kipanggun, dan bila dia dapat game time tu dia menunjukkan satu prestasi yang baik. Tak silap aku sekarang ni dekat Liga Super 6 game 7 game Liga Super, yang terakhir dah 4 gol 1 assist. Aku rasa itu satu menunjukkan prestasi yang baik untuk Iki. Style gameplay mungkin berbeza dengan Syafiq Ahmad dan Darren Lock, sebab Syafiq Ahmad dengan Darren Lock ni dia jenis pressure, jenis turun collect bola. Tapi untuk Iki ni mungkin dia boleh bergerak sebagai pemain sayap, boleh bergerak sebagai pemain nombor 10, dan mungkin Kipanggun nak mencuba satu ramuan yang baru setelah dua striker utama kita tak ada, Syafiq Ahmad dan Darren Lock. Mungkin Kipanggun nak try satu benda yang berbeza. Mungkin ini lawanan, bukan nak kata lawanan mudah lah lawan Solomon dengan Papua, tapi ini satu peluang yang dia kena cuba semua pemain-pemain yang ada. Dan untuk aku Syafiq juga nggak ada, aku baru perasan guys. Prospek future yang sangat besar untuk aku. Dia boleh bermain sebagai nombor 10, boleh main lone striker, boleh bermain sebagai wing. Tapi dekat KL dia banyak bermain sebagai wing lah. Itu ya. Sedap guys ya. Jadi kita langsung mengambil kesimpulannya ya. Jadi
Senarai ini ya sebenarnya ada beberapa player-player yang memang tidak masuk ke senarai squad kali ini dikarenakan ada yang cedera, ada yang mungkin kawin ya seperti Dion Kuls tadi ya, dan masih ada beberapa lagi. Aku baru perasan ya, Darren Lock juga kalau kemarin dipakai sekarang tidak ya kan. So jadi sekali lagi inilah dia guys ya, senarai yang akan diturunkan oleh Kim Pan Gon nanti ketika Malaysia menghadapi Kepulauan Solomon ya, Solomon Island dan juga Papua Nugini guys ya. Oke. Kita tunggu saja bagaimana aksi-aksi dari player-player yang dipanggil oleh Kim Pan Gon ini guys ya. Oke, kita nggak sabar nontonnya nanti ini seperti apa ya. Seperti apa konsepnya, seperti apa racikan dari Kim Pan Gon, seperti apa ramuan dari Kim Pan Gon nanti, terutama untuk Noah Line. Aku sangat ingin tahu sekali ini bagaimana nanti situasinya ya. Oke, Rek, sepertinya cukup sudah untuk video saya kali ini. Terima kasih kawan-kawan sudah nonton video saya dari awal sampai akhir ya. Dan seperti biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh aku reaction, korang boleh follow sosial media saya ya. Dan akhirnya saya harus pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love Malaysia, I love Indonesia. Bye bye guys. Welcome to Planet Sport. Hot issue, hot moment, all about sport. Only on Planet Sport.